Nagre-reparo ng maray ni Nanay Rachel ang mga kwartang pigbabayad kang sa iyang mga parabakal sa tindahan ninda sa Barangay Peña Francia, Daraga, Albay. Naraya na kaya siya matapos na mabiktima ning mga kawatan kang nakaliis na simana, kung sain pekeng 1,000 peso bill ang ibinayad sa iya. Apwera sa pag-check ani, nagbakal naman siya ning money detector nga ni day na siya malansi pa. Pangani 15 minutes na pigahiling ko sa message sa messenger, day pa na si Sin, nag-upload na ining may-ari. Si pinabarya nga dyan na 1,000 kanina, piki. Tamina bakal siya duman sa Daraga na. Tinaraman na siya na, sir ngaya, ang kwarta mo ngaya piki. Siya nalugod sa rauta na, Miki. Ang ginibo niya, nag-withdraw siya, binalikan niya, so binakal niya, tanganing, ang ginibo mong, may katumbas yan. Kaya di mo pagpakakano ng pamilya mo ning sa maraot na paraan. An insidenteng ini, day naman ipinabot pa sa karaman kang otoridad. Alagad sigun kay Police Staff Sergeant Marian Jess Rico, ang tagapagtaram kang Daraga Municipal Police Station. In kaso na mabiktima kang siring na modus, mas maray manggiraray na maipaabot ini sa indang karaman. Ngani na matauan ning magkakanigong atensyon asin investigasyon. Sa siring na paagi, mababawasan man ang mga biktima kang siring na modus. Sa tuyang mga tindahan, mga sadip na tindahan, o parehas din sa tuya, kung kita ay pigsuklian ki ano man na kwarta, dapat resikahon tatulos ning maray. Kung yan po ay genuine or hindi. Kasi po, minsan halos magkakaparehas lang, nagdedepende lang po yan sa textures. Dapat hilingon ta po ang sa tuyang mga banknotes ay bako blurred, mga picture. Yung then may igwa din po mga security features, yung mga tunay na kwarta. Kaya po, kung igwa din po sindaning mga ultraviolet rays, pwede po ninda iagi duman para masisilag po ninda para masabi ta talaga na totoo po yan na kwarta na sa tuyang pikat. Dugang pa kang tagapagtaram, may posibilidad man na madugangan pa ang mga bilang kan mga mabibiktima kan mga siring na modus. Urog na ngunya na sibot ang kadaklan huli sa papaabot na Kapaskuhan asin bagong taon, kaya mas maray na maging alerto. Nagre-request po kita na iti-train ta po ang sa tuyang mga empleyado. Paano ninda ma-determine ang tunay sa peking kwarta. Kasi arog kayan pag mga holiday seasons, nagluluwas arog kayan ng modus. Kaya yun po ang sa tuyang pangapudan sa ina. Sa lindong kang Republic Act 10951, posibleng makulong sa laog ning 12 taon asin sarong aldaw. Asin pagbayado ning daimalang pa sa 2 milyones pesos ang siisay na mapatunayan na nagagamit o nagpapaluwas ning peking kwarta. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal